أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين. هو الأول الله والآخر الله والظاهر الله والباطن الله وهو بكل شيء عليم. Gelî goşdarekerde may ezîz, yonê sohbetê versîyê îmon id may huzur şimad. Homa biyar werî, êr in celsê xud ma derheq heq dadî û babî ser qisê kên. Êrîs yo mevûn ma û qîmetdar ercîyayî ho vêr mad, Mala Tekîn. Şima xêr ome, şima şeref da înşallah. Allah razî b, xêr dîb. Hocam, ma va înşallah ma heq dadî babî ser qisê bik, malum heq dadî babî ser, înson ser zaf o. Belê. Eqayla pi ine ayet ma dest pê bik. Belê. Malum, estaizu billah, Allahu Teala Quran Kerîm id vun, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Vun Allahu Teala şimar emir kön. Çita emir kön? Dadî babîr holî şima ser emir kön. Belê. Eqayla ma pi ina ayet dest pê bik hocam. Ina ayet ser ma eşkên vaj se? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Teala ina program ma, o derheq ina programan id ay goze ma qal kên, hem ma bid fayde kerdiş, hem zî ay goze gueşdarî ma kên, ayin bid fayde kerdiş. Amîn înşallah. Homa Teala îstîfade ma hem derheq ma de hem derheq ay goze gueşdarî ma kên, nasîbî ko hol bid ma hemin. Belê hocam, yanî Homa Teala in ayet kerîmet, emir yi, yanî Homa Teala vat, mi r îbadet bikerên. Ina ayet ser ma eger vaj se, Homa Teala vat, ancax mi r îbadet bikerên. Belê. Û dayî bayîr holî bikerên. Belê. Tabî kî dayî bayîr holî, yanî hem Homa Teala, emir Homa Teala, hem tavsiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iz. Yanî ma in ayet ronîn farz. Yanî çiqdê ku bisilmone îmon ard Homa Teala, qul Homa Teala, ay ra ve çiqdê îtaat Resul sallallahu aleyhi ve sellem kerd, yanî vatê Peyxamber aleyhissalatu vesselam kên, vatê dayê bayê ku bisilmone gerek vateyên bikir, farz. Belê. Yanî Homa Teala ana vat. Ancax vat mi r îbadet bikerên û dayê bayîr holî bikerên. Hele hele bisilmone, yanî dayê bayê xu nîşkîn bêrz. Dayê bayê xu mutlaqa gerek gueşdarî bikir. Yanî en dayê bayê mi acaba qey çite von nê? Yanî enay bizon kî dayê bayê, özellikle dayê bayê bisilmonu qey ewlad xu çî hol wazen. Yanî êr yo bisilmonu dayê bayê ewlad xu nîerzen adir. Yanî senê ku Homa Teala vat, mi r îbadet bikerên ve dayê bayîr holî bikerên, ewlad bisilmonuz, yanî pê vatê Homa Teala, inay bizon kî demek yo farzêko muhîm, bisilmonî ser yo farzêko muhîm. Tabî mutlaq yo çîyo, belkî zaman ma eşt înşallah, wexta Resul sallallahu aleyhi ve sellem sehabon ra yo tavsiye ken ya da îşte sehabe von en çî hol e çita bikir, yanî mesela cîhad ra bas ken, holî ra bas ken, çita bikir? Dayê bayê xu r holî biker. الصلاة لوقتها وبر الوالدين ثم الجهاد في سبيل الله. Belê. Belê seyda. Belê. الصلاة في وقتها. Hina in hedîs dewam kirdin. Dima vatib îşte, بر الوالدين. O dima vatib الجهاد في سبيل الله. Belê. Yanî ay mesela ma bon cîhad kuen maqamê hîrin. Ay ewil nîkuen. Heta mesela belkî rina yen zonayîş, von yo sehabe Medîne Resul sallallahu aleyhi ve sellem ra von, von ya Resulallah, von mi dayê xu îtya ra na xu paşta mi berd Kabe Beytullah tawaf kerd. Von acaba mi heqay do? Von Allahu alem, Resul sallallahu aleyhi ve sellem von tu 10 doriz bêr, ti nîşkîn heqay bidî. Belkî hende yo paskilê ti nîya, yanî zerrê, wexto ti zerrê pîzeyî dib, he? Belê. A paskilê ti xu şotî, o rahatsızlığı ku ti do dayê xu, ti heqay nîyaşt car. Belê. Îşte ma îtya ra fom kîn gerçekten hocam, yanî bisilmone gerçekten îtaat bad Homa Teala, bad Resul sallallahu aleyhi ve sellem kî hedîson ma diz ayeton û hedîson ma diz en tawsîye est, gerek o dayê bayê ko bisilmon o, ma îtaat yin biker. Heto ko yin ma dîn Homa Teala ra dûr nîfîn se. Mesela dayê bayê bisilmon o, dayê bayê yo ewlad xwu bisilmon ra nîşken vaj nimaj meker. Nîşken vaj rueci de mepiş. Yanî çunkî o dayê bayê Homa Teala şinasnen. En, tabî qistas ma eno, o dayê bayê ko îtaat Homa Teala ken. O go zê îtaat Homa Teala nêken dayê bayê iz ma rinê gueştarê kîn ama semed ko îbadet ma gueştarê yin nîkîn. Eka ma eşkên êne vaj, yanî îtaat farz, yanî çi vatiş yin bibse ma onca ama maasîyet id in îtaat çin. Yanî wextok, yanî Allahu Teala ri maasîyet, îsyan kot werti se, uca hîno îtaat dîyon wera. Dîyen wera. Bele, dîyen wera. Yanî welew kî o dayê bayê Xirîstîyon iz ib, Yahudî biz, muşrîk biz, îşon dinyat ma îtaat kên. Ama derheq îmon, derheq Homa Teala, derheq peyxamber, derheq Îslom id, ma uca eyer yî ma kên serdin, ma dûr fînin, Homa Teala ra, peyxamber ra, Îslom ra dûr fînin se ma uca gueştarî nêkîn. Ma uca vun, wa zê xwu vaj, zê xwu qise bikir ama rinê ma yin nişkîn bişkin. Ma zerrê yin nişkinîn. Ma nişkîn vaj, ti ehlê cehl bî, ma ena iz nişkîn tera vaj. Yanî ma gerek nişkin. Heton ma ra yen se ma gerek tera yin ir holî biker. Zaten mesela seydam ayet dewam kön. Yanî vun, "Îmma yeblugenne indekel kiber ehaduma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin." Van, yanî wirdî zî veta yina yoy, vun ver tu di bê îxtîyar se, vun yina öf dahî mevaj. Yanî heta alim mesela mufessîr ina ayet wexto tefsîr kên, yanî vun uca aya öf son noktaya ha. Wela tequl lehuma uffen. He. Yanî aya son noktaya. Öyle. Yanî ay ra gerek, yanî heq dadî babî înson ser zaf o, înson gerek biyar ca. Îşte en ayet-i kerîme aynen en vate ser, yanî mutlaq, "Wela tequl lehuma uffen we qul lehuma qewlen kerîma." Yanî xeberêko weş vaj, qewl weş vaj, qalon weşon vaj. Yanî mutlaqa ma her înson, her bisilman dor dor ma xwu şaş kên. Tonîn dayî bayî yo çî zaf israr kên. Ya da fomkerdiş yin binê, hana ti dî ku ma Îslam ra daha zîyed belkî ma wexta ma fomkerdiş ma, ay go zê wonen. Fomkerdiş ma binê daha zaf, ama yin tay o, ti dî ma ego zê ma rase, dayî bayî ma wendiş yin binê tay o. Ti yo çî von von nî fom nîkên. Welew kî fom nîkên sez ma nîşkîn vaj, of, yaw daye ti çi hana vona, bavo ti çi hana von. Ma nîşkîn vaj. Sadece ma îşkîn vaj, wela daye etya belkî ti nîzona, en durum ti nîzona, ma gerek uca ma vên xwu biker alçak, yanî ma vên xwu berz nîker. Tabî xetê ma hemin esta, en qonî xetê ma hemin esta. Ama dîn Îslam hana yo dîn ew ko, ma binê verciz vat. Yanî muşrîk bi, Yahudî bi, Xirîstîyan bi, bivatê emir Homa Teala, "Wela tequl lehuma uffen." Uffin, yanî tere nişkîn ma nişkîn tere vaj, of dahî. Nişkîn vaj. Madem heno se, yo bisilmonu, bad îtaat Allah'e, bad peyxamber, mutlaqa îtaat dayî bayî gerek bikir. Welew kî zaf zonayîn çin ib ses, tecrubeyîn est. Ti dî ma sürekli ma özellikle ma vatê Îslam ra onîn her çî ra. Ma xwu vac, hana, xoca, ma xwu vac. Ya da a nesil ko zê ma dîn Îslam ra fom kerd. Ma xwu vac tecrube ma zaf dinya çin ya. Ti dî Peyxamber aleyhissalatu vesselam herb Bedir id yo ca vinden, qey herb vinden, uca vinden binê buy biyar xwu, binê rehet ib. Sahabe tera persin, "Ya Resulallah, Homa Teala ti rê emir kerd yoksa en fikir tu, düşünce tu a?" Von ne, von en fikir min o, düşünce min o, von Homa Teala emir nîkerd. Von ya Resulallah, eğer von Homa Teala emir nîkerse, von etya hol nî, ma şi vêr bîron, bîr est, quyî est, ma şi uca vinder, hem ma awa xwu wên, hem ma dormale uca vindên, ma baca awa xwu wer, mesela derga, mesela se herb Uhud, Bedir id, von ma daha bên sağlam, ma nîverdî muşrîk bîr aw bîr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von, şima îşon dinya ra daha weş fom kên. Ez guerê şima de fom nîken. Yanî ma îta ra hana xwu rê yo ders vejin xocam. Ay dayî bayê ma ko zef zaf tecrubeyên xizmet Îslam id çin yo, ama rinê tecrubeyên dinya zaf a. Yanî o tecrube ko yi rinê yo tavsiye ma kên se ma ana dinya de ma zarar nîvînên. Heta ma zê yin biker hem ma dinya xwu hol vîyarnên hem qe axiretên ma zî ben hol. Çunkî ma yo ca îtaat yin kerd û ma a dinya tecrubeyê yin iz ma guret, ma xeta nîkuên, ma yanlişî nîkuên. Îtya ra zî ma onên kî, yanî eğer ma yo vatê yo dinya diz, tabî en dinya lî ko, o çî ko îş dinya ko, Zarar axiret ma nîdon, ma vatê yin biker, ma ehl bin ehlê qazonc, ma ehlê zarar nêbin. Heta von tek alim von ehlê ay tavsiye ko yi alim kîn ya da mutawasif kîn, von tek îş înson wexta xeripîyo se von o dayî bayî xwu r holî biker. Ti de ayet sina von. Yanî von, von bizon kî wela yo ca xirabî dayî xwu kerd, yo ca xirabî bayî xwu kerd. Tabî wexta sirê heq biyersen, sirê heqûno diz, en ewil dayî vernê da, dima bayî yen. Yanî rinê sehabe persên, sehabe persên heq dayî bayî ra, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von dayî, ay sorê diyin id von dayî, ay sorê hîrin von dayî, ay çarin von bayî. Yanî tabî, ti dî mesele dayî înson ya da ewlad xwu new aş pîzê xwu pawena, wer vîcena. Ay ra dayî zaf kena vernê. O ayet kerîme diz, mesela başka yo ayet kerîme diz est, von şima deson xwu ya da îşte çitê xwu berz kerin, yin berzin bin rehmê xwu, bin şefqê xwu, o yinir, yanî çiq de yi qijkekît, wêr şima vîcê, rehm şima kerd, şefqet şima kerd, şima diz yi wexta bî îxtîyar, wexta bî pîl, şima diz hina qarşî yin id, yin çiq de qijkekî, wêr şima şefqetî şima kerdin, şima diz qarşî yin id hina rehmetlî ben, hina şefqetlî ben, hina wêr rehm ben, wêr yin bivîcîyen. Ayet kerîme von. Eka merdim mesela qij, merdim tut inenîyo zaten gêron şefqet, merhemet, heskerdiş, yanî kum ci ra hes bikse, kum şefqet, merhemet yi bikse, hêt yi ra şin, he? Belê. O şefqet, merhemet kum muecnon ci, dadî babî muecnon ci. Belê. Eka wexto merdim oz bi îxtîyar, bi dî îxtîyarî zaten tepîya şin hocam, değil mi? Yanî yiz ben zê tuton qijon. Doğru. Ay ra înson gerek sek, yanî sinîg qeştpê di yi wahar tu vejîye şefqin merhem ber serse, ber tu serse, tiz ena yin bir bin pelon xwu, ondan sonra tiz yinir şefqet bik, merhemet bik. Peki ma êr onîyen toplum ra hocam. Belê hocam. Acaba eka ma êr kum yo seviye de, yanî ina yo durum est? Yanî heqîqeten ma o qîmet ma êr dun dadî babê xwu? No ma êr habire tepîya şin. İşte en asirê ku ma tede hocam gerçekten zehmetli yo asir. Yanî tut ewlad daha zaf zonayê xwu ya da terbîye xwu ya da ehlaq xwu tebere gen. Tabî ma na îstîsna kên yo ewladêko yo ca terbîye Îslam guret ayrı yo çî, ma qey enay nîvon. Ama iniz tayê, ay goze terbîye Îslam gên şi yo ca medreset, yo ca ma vac toplumêko terbîye don, yo teşkîlat id, yo ca rueneştiş nesîhet, gueştarî nesîhet kên ay ayrı. Yanî en ewlad henayin rine gueştarî dayî bayê xwu kên. Çunkî ay goze şin sohbet zad, wexto şin gueştarî heq kên, gueştarî sabir kên, gueştarî holî kên, yi dayî bayê xwu r holî kên. Heta dayî bayê xwu, dayî bayê en ewlad ra zaf zaf siz memnun bên. Yanî yo îhtîyacê, yo sıkıntı yin bib, o ewlad xwu zonayî ra çî wazên. Îhtîyacî xwu yi ra von. Belê. O ewladê ku muşeqet yi ra nîvon. O ewlad ku dîn xwu nîzon, kitab xwu nîzon, Homa Teala nîzon, ay ra taba nîwazên. Wexta kot yo sıkıntı dayî bayê, o go zê dîn xwu weş zon, o go zê xwu dîn xwu weş talim ken yi ra wazên. Ama en ewlad bîn go zê ku şima sorîd behs ke şima va, en nesil ma ör tebere gerçekten zaf sıkıntılı yo. Yanî gueştarî dayî bayê xwu nîken. Yanî ör ma vaj gueştarî heval xwu ken ya da gueştarî teber ko îş, ortam îş do ya da ortam mekteb do ay hevaltî xwu kom dir kerse vatê yin kên, vatê dayî bayî zaf tayî kên. Mesela yin hena von, ya o von da, bao tu fom nîkên, daye tu fom nîkên. Ya qol Tirkona, vatê Tirkona, anne sen bu işten anlamazsın, baba sen bu işten anlamazsın, sen bilmezsin. Halbuki eğer îzah biker, yanî o dayî bayî ku tu kerd pîl ard ena mesafe, ard en zaman, ti hetun îtya ard, wu îş tu ra fom ken eğer ti îzah bikirse. Yanî tabî rek îxtîyar nîbse, rek taqet ra nîkotse, zîhin dayî bayî eğer felc nîbîse, tabîrî caîse ma vajse, zaf dayî bayî weş ma fom kîn. Fom nîkerse von wela lao tu weş zonî. Ti daha weş zon. Yanî bun dayî bayî rine değer don ti. Ti ri pîlîr. Tabî têk iz est, têk ca diz est. Yanî welew kî ewladî alîme biz, welew kî seyda biz, têk dayî bayî hina est. Ona heman çîk nîzon. Têk iz hina ti dê ay dayî bayî iz, yanî hema yi tut vînên. Yanî ma ena tabî en qey weşî yin, qey holî, nîyetî yin holî raw, ma en qey ewlad qey, ma von qey xeyrî düşünmüş bîn. Ama özellikle ma vaj en asir mad, en zaman mad, en zaman ku ma tedo înson daha zaf zaman xwu tebere ben. Saet 12in şin kî, saet 1d şin kî, ya da îşte şew şin kî kuen ra wirzen, rine şin îş xu ya da şin mekteb, îştîxalî ya da meşxulîyetî dayî bayî zaf tay o. Û ena mesele ra, ena durum ra mîyontê dayî bayî zaf, zaf hol nîyo. Ê se ker, eger o ewlad qayîl dayî bayî xu ri holê biker, vercu tabî gerek dîn Homa Teala bizon. Eger dîn Homa Teala zona se, mesela yo ewlad ponc weqit nimaj xu ken se, dayî bayî ri holî îşken biker. In ponc weqit nimaj ra dûr se, taat ra dûr se, îslamîyet ra dûr se, ena konu diz, in esir ma di mesela milet genc êr zaf tebera bên pîl, tebera qehwon id bên pîl, ma vajin, ay cê kay xirab id bên pîl, zaman xu uca di vîyarnên, dayî bayî ti şîr cê de dayî bayî, ene hew zaf qalon holon nîkîn. Xirabon, xeberon holon nîvon. Zaf gueştarî zî nîkîn. Ya von öf, yo vateyêko zey yin vat, von zaf önemli nîyo. Ana mesele ra, an durum ra nesil ko ör daha zaf ehlaq xu tebere gen, qarşî dayî bayê xu zehmetlî, sıkıntılı hocam. Belê, yanî heqîqeten ma onîyen êr o heta, yanî gidişat toplum ma, gidişat miletê ma hol nîyo. Belê. Cuwa ver mesela kom yo keye ti bişîn se, mutlaqa zerrê ay kî di yo îxtîyar bibî. Yanî eg dadî babî hê gunê se wirdî zî pîya uca di bi. Veta wirdina yo ho gunê se zerrê ay kî di bi. Pê vatişî çi kerdên? Dadî babî mesela yînî ri dua kerdên, cedim wetên ci. Ama êr ma onîyen mesela ço kî ser nişin. Wextok mesela in genc ma, xuert ma zewicê se, dîrekt kê xu ayrî bin. Ve ço nişin war ay dadî babî zî nivejîyon. Ma êr onîyen mesela ma dewon id onîyen, ma şehir id onîyen, îxtîyar pîyor zerrê kî têna mend. Belê. Ay şehron girdon id ma onîyen, ucundin iz mesela se kên, îşte nome no pa huzur evî. Belê. Wexto ki bî îxtîyar bên erzên ay zaron, nome ay zaron iz no pa huzur evî. Ya çi huzur evî? Uca huzursuzluk evî, çi huzur evî? Yanî huzur yo vêr qijûn yin do. Yo dadî babî vêr ewladon xu di, vêr qijûn yin kêfî yon. Huzurî yon ca, he? Belê. Bên erzên uca aşmon id, serron id, yanî ya rueşon id şin, ya ruejêko muhîm ib şin, persên, vun awo, yanî îşte gurê ma qedîya, dil. Halbukî ay axîret bî. Îna nîya hocam? Doğru ya hocam. Yanî gerek ti dewamlî warî yin vij. Mutlaka. Halbukî şima behs dewijon kerd, gerçekten yanî wexta kultur teber nîguret, kulturêko ya da zonayêko tebera musê, ew zonayêko Îslam id nîyo ya da örf adet ma id nîyo, ay genc ma o nesil ma xerepîyen. Ama o ewladêko dew do, kulturî nîxerepîyo ya da fikirî nîxerepîyo ya da zonayî ay teber nîguret, gerçekten wendişî çin ib se zî hocam, ma dîw, şima zî ana konu de belkî tecrube şima zî est, şima dewon id vînên, ez vînena. Hocam genc, yanî zaf îlimî çin û bilgî çin û îtaat dayî bayî ken. O dayî bayî zaf fena, zaf çîz nîzon ama îtaat ken. Îşte îtaat, ma vac o genc ma, welew ki wer îlim nîb se, welew ki zaf zonayî zî nîb se, unîversîte nîwenda se zî, medrese zî nîwenda se zî, o nimaj xu dîqat biker, yanî farzon xu dîqat biker, o ewlad ma înşallah ehlê cennet yo. Înşallah. Çunkî zaf mîyon xirabî diz nîyo. Ti dewon ma d, yanî özellikle ma hema zî vac, hema zî hina wa, înşallah hina wa ma umut var, dew ma hema zaf nîxerepîye. Yanî şehîr sêr madîyat ra, sêr görüntü ra zaf xerepîyo. Dew ma o heta nîxerepîye. Yanî yavaş yavaş belkî o sıkıntı kone dewon iz. Özellikle yanî înson ko bizonayî, ma, özellikle ma qe semed ko bilgi ser vac. Wexta bizonayî se gerek daha zaf îtaat dayî bayî biker. Tabii. Yanî ana gerek vac, ya ez çinî bîya, dayî bayî ma ard in seviye. Yanî ti dî bine vercuz ma va, dayî bayî yo ewladî ye heton wexta seyda biz, alemi biz, ya da ma vaj şêr profi biz, hema rine tut vînena. Yanî madem dayî bayî hena vînen, en qol tirkon en bakış açısı est, mutlaka ki en est, o zaman ma, mutlaka ma mecbur îtaatîn biker, ma vateyîn biker, ma zareyîn weş ker. Yanî îş zonayîş id nîyo. Îş ewladêko îtaat dayî bayî biker. Yanî sêr heqon dayî bayî ewlad ser zaf. Ti dî bine vercî ay mesele hec iz ma vat. Ina konu d, yanî însonêko omo şehîr bine daha ben sıkıntılı, daha ben zehmetli. Halbuki Homa Teala îmkon do ina dinya d. Mesela ma vaj dayî bayî ti zon se ken hocam, şima va dayî bayî ewlad ir daîre gen, yî zewecnen, bütün eşyayî gen, ama o lac o a vew nîwazên, Dayê bayê nîwazên bêr yo aşm cê yin vinder. Von çi la omo cê me, von la o laj bîn qij wa şêr cê yi ya da o pîl wan şêr cê yi. Halbukî pîl û qij o go ze werti do ser olarak, evlat ser olarak heme eynî muşterek. Yanî mevaj ez pîl kî ya, çendêk heq dayê bayê mi ser est, o birê mi, mi di qicîr ya da way mi di qicîr, özellikle tabî wayon ser nê de biron ser ma vaj. Ewlad muhtac, îhtîyacî yîn esta, mecbur, gerek bon dayê bayê xwu ra. Yanî elhamdulillah, belkî hem en memleketê ku ma tede hema huzur evî, nomê yin tay o, ama sankî yavaş yavaş en ma heta zîyen. Çita ra yen xocem? Riayet, ehlaq Îslom nîb ay ra. Yanî nesil ma tabî îtya yo yanlışî dayê bayê ma esta. Yo yanlışî. Ewlad xwu eğer ser ehlaq terbiye ser, Îslom ser do se, heqî nest îtaat biwaz ewlad ra. Eğer ewlad xwu ser ehlaq terbiye Îslom ser nîkerd pîl se, hina ma vaj mekteb nîdo wendiş se, medrese nîdo wendiş se, talim Quran Kerîm nîdo wendiş se, îtya bine heqî ben tay. Yo mesele vac eğer zaman ma ese hocam. Yanî mesele derg a, gueşdarîkerê ma zon, yanî ay gozê ma gueşdarî kerd mutlaka zon hîkaye bine derg a, ez bine kilm vona, ma zaf ca diz belkî vat, von wext Hezretî Umer id, yo bayî yen, von ya emrel mu'minin. Ti Hezretî Umer zaman yê vat emrel mu'minin laqab yê guretib. Vat ewlad mi da mir, da sarê mir, da katê mir. Belê. Hezretî Umer von, Subhanallah, Allah Allah. Yanî çiq de von ewlad ti don sarê tir. Yanî heyret Hezretî Umer şin. Tabî Hezretî Umer ma cehaletî ra omo bîyo bisilmanî, wexta bîyo bisilmanî, ay her çî kerdî xwu vîra, cehaletî her çî kerdî xwu vîra. Yanî bîyo emrê mumînîn, tawa yî vîr nîyen. Çunkî Îslam ay xirabî hemî silmiş kerd, xirabî hemî do wera. Von çiq de von ewlad ti da tir? Von wela sersibê mi da, mi ke berz, mi bencere ke berz, mi va, îşte nomey ma vac Ehmed ya da Huseyn, Hasan. Von mi va wirz. Von mi sinê mi va wirz, von yo çuwa guret da sarê mir. Allah Allah. Pekî von de vac von, mi ra vac. Hezretî Umer von de mi ra vac. En tut çiq de hena be? Von wexta ti dayê yi dir zewicîye, ti dîqat helal heromtî kerd? Mesele derg ez belkî ara kilm kilm vana. Von ne wela mi zaf dîqat nîkerd. Pekî von dayê ê ena ewlad dir bi hemîle. Von ti helal heramî dîqat kerd? Yanî çîko ti qazonc kerd ti ard da xonim. Ti va en helal en heram dîqat biker xonim. Von ti hemîle wa en tut ma gerek helal pîl ib. Von wela mi dîqat nîkerd. Pekî von wexta pîzê dayê xwu ra bi, von ti nomê yi nomêko weş na pa? Von ti dîqat kerd? Von wela mi oca zî mi dîqat nîkerd. Pekî von wexta bi pîl, ti wi qey talîm Îslam ti şirawit medrese ya da ti şirawit qey dîn Homa Teala bimus, kitab Homa Teala bimus? Von ne wela mi az dîqat nîkerd. Pekî von, meselê sorî zaf. Pekî von wexta bi pîl von ti çi yo meslek musna? Ti koncî meslek musna en ewlad xwu? Von ya emir el mumînîn, von yo mesleko hol mi musna, von tabî xirab nîyo, ma eke qey xirabî ser en meslek nîvon. Von mi şonê gaynon musna, mi wi kerd şoni. Şonê gaynon, şonê heywon. Von meslekêko hol. Tabî ma nîvon meslek xirab. Hezretî Umer von, ay meseley sorê ke tere perse von ti wexta bi hemîle ti dîqat nîkerd, wexta dayê en ard dinya, ti nomêko weş nîna pa, ti dîn Homa Teala nîmusna, ti talîm Homa Teala, dîn Homa Teala nîkerd, ti yo meslekê hol nîmusna, ti wirişt, ti wi kerd şoni. Sadece şoni ti. Tabî mesela înson ben şoni, eşken şonib, eşken ena meslek iz bimus, ama gerek verê dîn xwu bimus. Dîn xwu nîmusa, konca meslek bimus wa bimus, yanî huquq Homa Teala ra fom nîkerse, o înson zarar don dayê bayê xwu. Hezretî Umer von, he, von doğru ya. Von ewlad ti sersibê wirişt gayin qarşî yi de, şon wirişt qarşî yi gayin wirişt, von sersibê ti va wirz, hina biker, yi va qe rine gayin înat ken, monga înat kene, ga înat ken, von yo çuwa guret da gayin ir. Demek ki xoca ma îtya ena fom kin, yanî ena zî muhîm a, eğer dayî bayî qayil îtaat ewlad biwaz, yanî qol tirkona gerek sifra başli biker. Yanî wexta dayî xonimê xwu dir zewce, uca ra dîqat biker, heton ko pîl ib. Wexta bi pîl, Rahatlıkla o dayî bayî îşken vaj en ewlad gerek îtaat mi biker. Ana qey dayî bayîno muhîm a. Ena nîya? Ma, mesela ma vaj ma dayî bayî, ewlad xwu r ma gerek ena noxta zî ma dîqat biker. Heq dayî bayî zaf, ama wexta ewlad bi hezir yên dinya, dayî bayî uca ra heton meslekî pîltî gerek dîqat biker. Yanî uca zaten yanî sinî dî ma va yanî heq dadî babî, tabî heq ewlad îz dadî babî ser ost. Belê. Yanî heq yin îz ost, gerek dadî babî zî heq biyar ca. Ama îtya tu dî ma va yanî heq dadî babî ser. Îna nîyo, yanî merdim bisilmûnî gerek dadî babî r îtaat bik, holî bik. He? Belê. Çunkî ma va axîret pî. Belê. Mesela, yanî hela bîn şima va, belkî şima va dewun id yanî zaf însun nizûnîz, ama honê mesela holî kên, çî kên, her kes ina hedîs zûn mesela. El cennetu tehte eqdamil ummehat. Ummehatî, he? Belê. Cennet ho bin lingun dadî do. Yanî êr ina hedîs şu ti kum ra persên se pers bik, hemen hemen tun miletê ma zûna yanî, pîyor zûnayê. Ay ra gerek yanî ma bizûn ki yi cennet ma yê hocam, yi axîret ma yê. Belê. Ona göre ma muamele bik. Mesela hone Resulullah aleyhissalatu vesselam yo hedîs id vûn. Belê. Vûn yanî babîyon xwir, vûn pîyon xwir holî bikerên ki, vûn wexto şima bî îxtîyar se, wa qî şima z vûn şima r holî bik. Belê. Mesela Hakîm id vîyerena ena hedîs. Eka ma onîyen heqîqeten îne tu dî, Erebkî vûn deqa duqa yanî. Men deqa duqa. Kum ti çita bik se ti ay z vînên. Belê. Mesela yo merdim vûn, vûn yo roj vûn ez yo kue ra şîn. Vûn ez yo bajar ra şîn yone bajar. Vûn ez yo kue ra vîyarena. Vûn ez onîya bin yo dar id, yo xuert îna baba eîd, vûn yo merdim îxtîyar gurot xwu dest, vûn ha bîra ho don pere. Belê. Vûn en xuert çiqas don o îxtîyarî, vûn o îxtîyar zî huyon xojan. Huyen. Wi çiqas don pere, wi huyon. Tabî enî tede heyret moneno îna. Yanî vûn ez şêr mudahele bik ama onîyon duruma, ferqlî yo durum werte de ost. Ti kê çî kên, wela hîn daymiş nibin. Don pere şin ver yin. O babî ra person, ya vûn xêr a. Wi don tu, yanî wi don tu, ti zê huyen yanî. Tu no qarşî vejên, no destî tepşên, yo mudahele kên. Belê. Hikmet ene çin a? Vûn wellahî ene go don mir, vûn en ewlad mi yo, en laj mi yo. Vûn waxt gençliğîye mi ome mi vîr. Vûn ca vera vûn eynî şekil, vûn mi z babî xwu ard îtya, bin ena dar id, vûn eynî şekil mi heqeret babî xwu kerd. Eynî mesele kerd, belê. Eka vûn laj mi z omo eynî şekil o en muamele mi mir kîyon. Vûn eka o yon mi vîr. Ewla tern mi z. O ho yon mi vîr, o mi ke babî xwu ir, vûn eka ewlad mi z o mir kîyon, vûn ay ra huyayîş mi yon. Eka ena îna ya hocam, ti çita siba ewlad yi zî yi rê eynî çî ken, ez qay wîyena. Îna w yanî. En îna w, ti çita bik se ti ay vînen hocam. Ay ra gerek ma sek, yanî ma xwu ir holî bik ki, siwa ra bîr iz ma sek, ma holî vîn. Belê. Îna nîyo ki? Yanî ör mesela nesil ma anay gerek weş düşünmüş bib. Xaseten ez enay vac, eg gozê gueşdarî ma kîn mutlaqa wende ma yê. Yanî zaf iz Îslom ra fom kîn, genç ma zaf Îslom ra fom kîn, way ma Îslom ra fom kîn, enay wa weş dîqat bikir. Yanî ay ewlad ko zê gueşdarî ma kîn, yanî enay wa hol biyar xwu vîr, wa şukur bikir, ay dayê bayî ko yîn ir tavsiye kîn, yanî bizon ki özellikle ay gozê gueşdarî ma kîn, sürekli gueşdarî ma kîn, ay qey ewlad xwu zaf xeyr von. Qey nesil ko seviye ma de ma ay vaj hocam. Ti dî pîlon ma ra ma binê daha yîn ra dûr, belkî gueşdarî ma ena radyo ser ma ra gueşdarî nêkîn, ama aile ko zê özellikle gueşdarî ma kên ewladon xwu ra enay vac. Lawo ya da kenê mi, bon şima yo wertom, ortom tê ko hol de, yo zamanê ko hol de. Yanî ez, yanî dayê ti olarak, bayê ti olarak, yanî way ma vaj ya da yengê ma vaj ya da ap ma vaj, birê ma vaj, lawo ma hem tecrübê ma dinya est, hem iz tecrübê ma yaşantî hayat Îslam est. Belê. Yanî ewlad mi, îşte ma vaj örneğin Ehmed, îşte Musa, Îsa ya da Zülküf, Hasan, bu lawo ma zaf hem zaman vîr dû, ma dayê bayê xwu rê îtaat kerd. O dayê bayê ko ma yin rê îtaat kerd, în taba nêzonenên, înan, yanî ma ana qey Îslamiyet vac. Ama bon ör, yanî elhamdülillah ma vac, ma Îslamiyet ra zaf fom, weş fom kîn. Yanî ewlad mi, kenê mi, laj mi, wellahî bizon, enay weş bizon, çîko ez û dayê ti ma von, bayî wexta vaj, ya da dayî vaj, lawo kenê mi, çîko ez vona, çîko bayî ti von, yanî înşallah ma hina umut var, Înşallah %100 ma qê ewlad xwu hem qê xelasî dinyê xwu yî vûn, ya da qê dinya, xelasî dinyê kênê xwu vûn, ya da qê xelasî axiret kênê xwu lac xwu ma vûn. Inat, ez, özellikle gueşdarê, gozê gueşdarê ma kîn, qij ma, ewlad ma, îtaat dayê bay xwu gerek zaf zaf zîyed bikir. Bunun tecrübe ma est, ez îtya ra vaj. Wellahî zaf çîyonid ma îtaat dayê bay xwu kîn, yanî en genc ma bizon, şaşırmış aqil ma kîn. Ya hocam ti çiqdî en qonid mesele zê bay xwu kîn. Yanî üç dinyad ma gerek gueşdarî biker. Yanî ma en lüküs ma çin yo. Ya ez hon yo xizmet ta, ez xizmet mi qey îslamîyet o, wela en îşî de nîra hes kena, nîşkena biras dayî bayî xwu. Wa hena nîvac. Ya da vac dayê, bawo, ez siba ena saet id bîr ma îş biker ben. Pê weşî. He, pê weşî. Wela îş mi est, ez nîşkena bîr, zaman mi çin yo. Nîşken, ço nîşken vac. Hocam ez tiz belkî ma meslektaş ma zon. Ma eşkîn hefte ya da aşm ra yo ma ruej bi dayî bayî xwu ma eşkîn ha. Ana tecrübeyle sabit. Ti dê dor dor esta, ana hevalî ma, en genç ma, ana zî wa tecrübe yine bu. Yanî, eğer îtaat dayî bayî yine çin bise, qarşî dayî bayî xwu weş nîbse, dayî bayî yine weş nîbse, en xizmetî îslamîyet yine weş nîşin ha. Weş Alleh ra nişin. Weş Alleh ra nişin. Allah vun mir şikir biken, vun o dadî babî xwu şikir biken. Bele. Yanî eğer yo kazancın çin ise, yo başarı kol tirkona, yo başarı çin ise, demek dayî bayî xwu yers kerd. Bele. Yanî ewr mesela ma vac, en özellikle dayî bayî, en hevalon ma, en gencon ma aygo zê zonayê. Yanî çira cir yo kêna xirab wazên? Ewlad xwu kêna xirab wazên? Qe zonayê dayî bayî xwu ma. Ya da ma vac, tabî aygo zê zonayon ma von ya. Doğru esta ay maz, aqil fikirîn dinya pişende, yanî onîyen madiyat dinya ra, oca yiz kîn vîn. Ma anas tecrübe madiyat seydam. En tecrübe ma dîya, yanî en ewladon ma, ewladon xwu ra von, yanî en ewlad ko özellikle dayî bayîn zonayê, wellahî, yanî nîme cennet ya, aka nîme cennet, zerrê cennet de. Eka ma çi gure bikse seyda, mesela ma semedê rizê Allay nîkên. He? Doğru ya. Eka Resul aleyhissalatu vesselam mesela hadîsî şerîf de von, yanî von rida Rabbi fi ridal walidi ve sexatu Rabbi fi sexatil walidi. Yanî von rizê Allay, ha rizê dadî û babî de, von bozkerdiş Allay, zo bozkerdiş dadî babî do. Ayra înson gerek rizê yin bir, yanî kum yo gure tê kên se bik, welew kî yanî wa îslamî xizmet ib, wa çîb, ama şu pê vatiş weş. Pê vatiş, belê. Ha? Gueştarîyê mi kerd, Qewlan kerîm ama aynen tavsiye, evet, tavsiye yin biyer. Yanî her ne kadar yin gore ti talim olarak, mektep olarak nîyome yo ca ses, ama yo mutlaka yo tecrübe nest. Ama bine verce zem va hocam, yanî ay goze, ewlad, hevalan ma, qicon ma, kenon ma, ay özellikle dikkat bikir. Yanî ma zaf çîyona vêrd hocam. Ma zaf sıkıntıyona vêrd, ma rine gueştarî dayî bayî xwu kerd. Özellikle ma en dayî bayî ku en memleket ma d, en bölge ma d, yanî dîn Îslam ra zaf dûr nî, zaf çî weş zon. Dor dor, yin yo ayet von, yo hadîs von, înan min tu ma ay nîwend. Yanî ser heq dayî bayî ser a. Ya da ewlad mi îşte ti en, von en Quran de ene est. Mesela dor dor hana von. Von ti enay pişên de, enay pişên de ama wa von ena zî esta. Yanî zerrê Quran ra von, zerrê kitab ra von ya. Von ena zî esta, tu uca vindên. Yanî ti dî bisilmanî, yanî sadece vatê kitab yo taraf tenak nîyer. Yanî Quran-ı Kerim çiq de ma ra vat nimaj bikerên, nimaj xwu qayim biyarên, hana vat dayî bayî rê zî îtaat bikerên. Wela tequl lehuma uffin. Ve qul lehuma qewlen kerîma. Ti dî tera mevacen, of dayî mevacen, kelîmeyê weş vacen. Ena konu de, ena mesele de mekim şima zon. Yanî Hezretî, gueştarî kerdê ma zon, Hezretî Îbrahîm. Yanî hina tarîxe de hina vîyeren, bayî xirab yo însan ib. Ama heta, hetoniz qey bayî xwu qarşî Homa Teala vat ez ti qey ti îstîxfar wazena. Nîvat ya ti muşrîk, ti putperest, ti xizmetkar Nemrûd de nîvat. Hina terslemiş nîkerd, hina pîs nîvat. Wellahî ay, ör zaman ma de ben sen, asir ma de ben sen. War verden en muşrîk. Yanî ama îşte ma başka lakab nên pawa. Halbuki, eğer ti dî Peyxamber aleyhissalatu vesselam yo wasfîz, yanî, omo ana dinyat, ehlaq, qey ehlaq hol, tamamkerdiş ehlaq hol yo. Ya da îşte Homa Teala vat, "Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin." Ma tabî Peyxamber aleyhissalatu vesselam bin, ama ceko Peyxamber aleyhissalatu vesselam tavsiye kerd, ma uca von ne wella, ma îta gueştar dayî bayî nîkên. Yanî ma ana va, Peyxamber aleyhissalatu vesselam rahmeten lil alemin, Yê dahî mesela muşrîk, ap xwu muşrîk, yi ra hes kerdin, vatê yê kerdin. Tabî vatê dinya ser a. Hurmet yi kerdin ti dî, û heyat daha zaf pîrikî bib, Ebu Talîb bib, o, şey, Ebdulmutalîb bib, Ebu Talîb bib. Bayê Hezretî Elî bib. Belê. En wird bib, saygı yin ir bib. Yanî Peyxamber Homa Teala sallallahu aleyhi ve sellem axir zaman peyxamber, nîva ez peyxamber a, Mutalîb tu kom? Ebu Talîb tu kom, ez gueştarî şima nîkena. Doğru ya, dîn, teblîx dînî gueştarî nîkerdin, ama îşon dinya gueştarî kerdin. Tavsiye yin guretin. Hatta ma îtya ra ana îşkên ver, xocem, ti dî înson qey wexta dîn Homa Teala xebitîyen, qey xizmet Îslam xebitîyen, dor dor îşken gerek aileyî welew kî sêr cehadê Îslam nîbse gerek destê yin iz bîyer. Îtya zî yo başarı elde ken. En dayî bayîz ben, ap iz ben, xal iz ben, pîrik iz ben. Yanî gerek îtya ena iz biker. Yanî xirabî ma nîşke enon ir biker. Peyxamber aleyhissalatu vesselam hena kerd diye, ap xwu Ebu Talîb ra destek nîguret. Hewrnê bayî de bi. Evet. Bayî wefat kerdib, wi onîn Peyxamber aleyhissalatu vesselam ra. Yanî halbukî ma kitaban hana zon, rine Homa Teala daha weş zon qîyamet id, Ebu Talîb sêr dîn Îslam ra nîmerd. Zaten hocam, wexto Resulullah aleyhissalatu vesselam qomê xwu, eşîrê xwu mesela on pîya ser, belê, bin Safa tepesî d. Uca yina vun, yanî vun semed dinya ser vun çi heq şima öse şima eşkên heq mi ra biwaz, çi bik. Ayd yo sıkıntı çin ya. Belê. Ama semed axîret a vun Allah ra bitersin. Belê. Bun pê vatiş weş. Yin hişyar ken. Ha, pê vatiş weş. Pê duşmenetî nîye. Ay ra pê duşmenetî înson yo ca niraso. Belê. Ha, bir de dadî babî înson farklı. Mesela Hazreti Esma. Kênê Hazreti Ebu Bekir. Belê. Mesela yena ver Resulullah aleyhissalatu vesselam, vun dadîye iz îmon nard mesela, bawerî xwu Allah nard. Yena ver Resulullah aleyhissalatu vesselam, vuna ya Resulullah, yanî da mi qayîl ena bîyor mi vîn, mi di muhabbet bik, ti vun se? Vun şu, da xwu ra qalon weşon vaj. Vun tede hol geçim bik, hol muhabbet bik. En wazîfet yo. Belê. Eke ay ra, yanî ma nişkên ma vaj dadî babî ma îşte fikir ma dinî, zikir ma dinî, ay ra yo heq huquq yin ma ser çin, îna bî îna şi ma nişkên ay vaj hocam. Yanî dünyalık olarak dahi, yanî dadî babî tu dîn tu ser dahi nibse, dünyalık olarak çi heq yin öse gerek ti biyar ca. Mutlaka. Înanî axîret no, yanî het axîret az ti se kên, ti cir nasîhat kên, yanî e dîno nasîhatun, en dîn dîn nasîhatun. Ti cir nasîhat kên, hîdayet iz Allah ra. Yanî hetun çîko ti zona, çîko yi tere fom kên, o zon ko yi fom kên, înson hina vac. Belê. Mesela misal înson, dayî bayî zî îşkên yo qayde Îslam ra behs biker, tonên dor dor yi yanlış von, tay fom kerd. Ya da îşte a mesele tam nîzon. Ti vaj baba ana ana mesele hina nîya, dayê ana mesele hina nîya, ti gueştarî ti kên. Belê. Ti von bu doğru hina wa, he von wala, wala ti daha weş zon. Îşte ya da kêne mi ti daha weş zon. Yanî bon bir pîl ma yê, ama ma doğru Îslam yo cad ma vaj se, qebul kên. Îşte uca pê hikmet ek ti hereket bik se, dawa qedîyena sêda. Yanî ti uca çita nêkên, ti xirab nîvînên, ti qitalek nîvînên, ti qijkek nîvînên. Ha, von maşallah. Heta ti hina kerse, xoca mi tecrube kerd, vercî mesela nîvatên ti daha weş zon. Mi çend yanlışî ser vatê Qur'an ya da vatê hedîsî de mi vat en hinaw, dima ena qiskerdişî değiş bî. Vat tu wend, von ti daha weş zon, hina nîyo? Ez von hinaw. Yanî çi Îslam ser von, doğruyê Îslam ser von, ma von hinaw. Yanî eğer ti vaj ya wala şima rek taba nêzon, şima dîn Îslam ra taba fom nêkên, şima hinay, şima hinay, pî laqabon en dinya ke zî ma tede, pî laqabon xirabon vaj se, ma çira nişkên paşteyên bîyer. Belê. Ma çira holî, zereyên iz ma ra xerepîyen. Yanî von war ver zaten mişaqet, soytarî. Zereyên iz ma ra xerepîyen. Allah muhafaza, ma axiret xwu iz heder kên. He, tabî. Yanî Homa Teala ma şirawtana dinya, Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten. Belê. Yanî wexta ma vaj ma sadece axiret xwu xelesnin, ena dinya ma xirab şiyer se axiret ma iz xirab şin. Yanî Homa Teala ma ra hina mesela ena yo hediye Homa Teala va Sure Beqere vîyeren. Homa Teala hediye kerde Peyxamber aleyhissalatu vesselam. Va dinya de holî zî biwazen, axiret iz holî biwazen. Îşte bine vercî şima va, eğer ma girên rehetî se, girên holî se, girên weşî se, holîtî dinya rizatî dayî bayî ra vîyerena. Bad ay ma ya dua bînî zî vaj lanê hocam. Rabbena xfir li ve li walideyye. Belê. Hocam. Tabî Hazreti İbrahim, özellikle Hazreti İsmail duayên daha zaf dayî bayî ser o. Yanî ma her daîm, misal, bisilmanê ko genc ko bisilmanê xo zon se ya da bisilmanê ma xo zon se, ina dua zon ma ra nîkena wa. Rabbena xfir li ve li walideyye ve lil mu'minine yewme yequmul hisab. Ma hem dayî bayî xo erzên ci, Ve hem bisilmanon bînon zî erzên ci. Yanî ma dayê bayê xwu, yanî hana genc ma hana bizon ya da ay goze gueştarê ma kên wa hana bizon. Yanî Homa Teala înşallah ma ben cennet, ma şi cennet ma dayê bayê xwu ca nîdî ma çendek bên mesrûr. Çendek keyf ma yen. Hina nîya? Yanî eğer ma qayîl se, înşallah, Homa Teala biwaz ma ehlê cennet yê. Înşallah. Ma qayîl dayê bayê xwu zî uca bivîn. O çîko heqîqet ko ma zon, çîko raştî ko ma zon, ma gerek eğer yîz çendek fom kên se, ma gerek yîniz bimus. Heqîqet Îslam ser. Tabî binê vêrcî ma va, binê ma şonslî, ay goze gueştarî ma zî kên yîz şonslî, êr dayê bayê ma zafin, yanî qayde Îslam ma ra von. Çok şükür. Yanî êr ewlad ma ê goze ma vac 20 serre, 25 serre ya da 80 serre, ay goze gueştarê ma kên xaseten, bizon kî dayê bayênî Îslam ra zaf fom kên. Îslam ra zaf fom kên, mutlaqa, mesela ma pîl, ez û ti ma binê serran ma xwu, serran xwu berd, ma %50 ma gueştarî dayê bayê xwu kên se, en nesil ma, goze ma dima ome, yi gerek %99 gueştarî dayê bayê xwu bikir. Heta heton 100, %100 gerek gueştarî bikir. Ma va, înşallah ehlê xirab nî, dayê bayîn înşallah ehlê xirab nî, înşallah fikirîn dinya ser nîyo, aqilîn daha zaf dinya ser nîyo. Yanî en ewlad ma ko gueştarî ma kên, gueştarî ma xaseten goze gueştarî ma kên, gerek %100 hocam gueştarî dayê bayê xwu bikir. Öyle. Nîkerse başarî ma elde nîkîn, yîz başarî elde nîkîn. Yanî ez û ti ma heval çiq de yo meselet ma %100 gueştarî yobîn kîn, in son nesil maz dayê bayên ko zonayê, gerek %100 gueştarî dayê bayê xwu bikir. Mutlaqa hevalê ko hol, tavsiye gerek, tavsiye ser yobîn, cehede yobîn ser gerek doğru şir, doğru ya. Ama dor dor tek mesele est, îstişare dayê bayî bikir. Yo meselet gerek îstişare dayê bayî zî bikir. Uca îstişare bikir, o dayê bayî ti zon von se. Yanî ferq çin yo. In genc ma, in xuert ma, in kenê ma, laj ma şin ça Îslamî terbiye gen se ça ben wa bib. Ferq çin yo, îllahî ma nîvon cêko ma tavsiye kerd. Hina ne. Ça Îslamî terbiye guret se, dima bad in Îslamî terbiye xwu zî wa binê îstişare dayê bayê xwu zî bikir hocam. Îstişare bik se înşallah peşmon nibin, nedamet nibin yanî. Öyle. Von îqtîsad iz bik se înşallah feqîrî kaş nîkun. Öyle. He. Selam yanî hela bîn ma va ya, yanî ma va ya axîret ma yê. Îna nîya? Axîret ma yê. Ma va yan Resulullah aleyhissalatu vesselam vun cennet ho bin lingon dadî do. Mesela hone vun Resulullah aleyhissalatu vesselam vun yo ruej vecyon mînber, vun wexto vecyon mînber, vun ho ser mînber do, vun onyen ashabona, vun wa pirnigê yi era kaşib. Muhîm a, zaf. He, îna nîyo? Belê, hedîs vun muhîm. Ashaba onyen ci ra, vun Resulullah aleyhisselam hone vun pirnigê yi wa era kaşib. Hone ashab onyen ci ra vun, ay kum ya Resulallah? Vun duerime hîrin hone vun wa pirnigê yi era kaşib, ok dayk baykî ver yid ben îxtîyar, o wi qîmet yin nizon, hurmet yin nikin, ondan sonra nişin cennet. Belê. Bun pîr meftê cennete yanî ha. Belê. Hin ene ser yo vatiş öst. Belê. Heta mesela ana rina hedîs muhîm. Yanî genç yen, sahabe yen von, ya Resulallah îzin cîhad mi bid. Belê. Resul sallallahu aleyhi ve sellem von, kîyet id kom est? Allah alem, von dayî bayî mi esta ya da bayî mi est, dayî mi esta. Dayî mi esta. Von cîhad ti xizmet ayo. Belê. Von ti şu ayir xizmet biker, xizmet ti cîhad, in cîhad ir pîlîr. Yanî çendek muhîm. Belê. Çendek o, yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam çendek değer do dayî bayî. Ti dî, yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam dayî bayî xwu nîdî, o dima şefqet yi ra semed şefqet şin mezelî yin zîyaret iz ken. Belê. Yanî bisilmane madem Homa Teala vat ayeton id vat yin ir holê bikerên, Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem eniz tatbîq kerd. Yanî mesele cîhad id, mesele ma vun, belkî en îbadet ko pîl manen ya. Belê. Ama Resulullah nîvat en îbadet pîl wo. Vat en, tabî mesele îtaat dayî bayî ser, ya da xizmet dayî bayî ser, ya da holî dayî bayî ser. Yanî Peyxamber hurmet do ci, qîmet do ci, ayra ummet xwu z, sehabe xwu z, dima maz, enay muse, maz gerek enay biyar ca. Yanî ör, înan ay goze gueştarî ma kin xaseten genc ma, yanî yo mesele ke muhîm id, eger îstîşare dayî bayî xwu nîkin se, vat en îş mi daha muhîm, ez çi gueştarî dayî bayî xwu bikir, îşî wêrî nîşin. Belê. Mesela ez ena vaj hocam, çîko ez tam qayîl nîya dayî bayî mi bizonuz ez hina çita vona, mîyon kerdiş vona. Vona hin cihade de ez haca da, Yî dua kên. Von Allah ti raşt ber, biyar. Allah îş ti wêrî biyar. E von ez haca da. Mesela mîsal înson qayîl şêr ya ca ço nîzon. Dor dor hena înson hena qayîl yo îş biker. Ama ne. Ti rind telefon biker, baba ti sên, daye ti sên a. Wela ez kota teber, ez hon şehîr, teber şehîr da. Ya da îşte örneğin memleket xwu de ez şe falan dew, şe falan ilçe. Hana bine yo îş mi bib, vac, von cehadê ti akerdib, Allah Teala ti bê qeza, bê bela ber biyar. Hocam, wellahî cehadê xwu ra şîyer se o kerametî vînen. Zaten Seydam Resulullah aleyhisselam hedîsê de von, yanî von hîrê tênon mesela von duayê yin Allahu Teala niçarnona. Perde îna nîyo? Qebul ken. Yo kum, yo duayê misafîr a. Belê. Îna nîyo? Belê. War kîr dua kon. Ondan sonra yo duayê babî ya. Qijon xwu rê dua kon, yo zî duayê mazlum a yanî. Belê. Ha, duayê babî ewladî rê qebul a. Sinî îtya duayê babî Allahu Teala niçarnon a se, ti dî yûne hedîs şima va mesela, şima va Resulullah yanî eshab şin mesela Resulullah aleyhisselam ra pers kên vun, ya Resulullah ma kumî rê holî bik, vun da xwu rê. Bad ay vun hone vun da xwu rê. Bad ay vun hone da xwu rê. Bad ay vun babê xwu rê. Yanî heq dadî hîrê hesibnon, heq babî yo hesibnon. Mutlaka. Eka îtya Allahu Teala yanî hedîs id mesela Resulullah vun, yanî Allahu Teala duayê niçarnon a, Allahu Teala duayê babî niçarnon a se, duayê dadî çarnon a? Asla. Ay ra gerek ma tim duayê yin bir, ma rizê yin bir kî, wa hem dinya, axiret wa îş ma rast şiyor hocam. Mesela en asrê ko ma tede seyda, hocam, yanî asrê ko pîs, her taraf ma gune, her taraf ma çirkeflîk esta. Yanî eğer zerre en çirkeflîğe, en gunona, en pîslîğe ma qayîl, ma yo îş xwu d, yo mesele xwu d, yo xizmet xwu d ma başarı elde biker, Homa Teala cehdim wet ma. Belê. Rizê dayî bayî ma bîyer se, ma keyfîn weş ker se, rehetîn ma bîyar ca se, wellahî bütün îş ma hem dünyalık hem uxrevî dünya ma, îş ma rehet yin yo ca, ma îtya z başarı z elde gên. Yanî ana muhîm, çîko muhîm. Dayî bayî hena tay nîyo. Yanî ör ego ez o ti ma îtya qisey kên, yo dayî, xêr yo dayî bayî ra ma îtya yî. Belê. Seydam, vatiş şima peyin o se vajên înşallah. Belê. Zaman ma zaf nimend. Tamam hocam, Allah Teala ena program ma, en weaz ma, en nesîhat ma, hem derheq başta ma qey nefis xwu, qey ma xeyr ker. Belê, înşallah. Başta ez û ti ma îtaat dayî bayî xwu biker. Elhamdulillah, ay ti dayî wefat kerd, Allah cayê cennet ker. Amîn. Bayî hon heyat do, Homa Teala cennet şima biyar yo ca. Amîn, înşallah. O ay go zê hem dayî bayî ma heyat de, bayî ti z heyat do, ma holeyîn biyer, weşîyîn biyer. Yanî înan gueşdarkerdê ma bizon, ör ewamîya ena program, ma, mi va maqsad kî ez kena, maqsad ez şina dayî bayî ra, qa mesele dayî bayî ra behs kena, en öş, îş, en ewil ör eşya ningî bayî xwu raşt en nîyomya. Eşya ningê yî. Mi va vin vêrc ez şêr îşî bivîn. Homa Teala weş zon, mi va vêrc ez şêr îşî bivîn, dima ez şêr en heq daye bayî ra qal bikir. Çunkî ez ena pê ena ayet biqedin, gelê bisilmano, o gelê gueşterde kerdê ma hemen ay bizon. Homa Teala ayet qismî geniş hîra ma girmiş o ca nîbên. Estaizu billah. Ya eyyühellezîne amenu lime tequlune ma la tef'alun. Belê. Bütün kapsamî geniş ma girmiş ayet nîbên. Yanî bisilmano lüküs in çînû, çîko nîken nîşken vac. Ma ay te qednên, yanî Homa Teala gerek biyar ca. He, Homa Teala vat, ey ehlî îmon, çîko şima nîkên ay mevacen. Yanî çîko ma kên ma gerek qal biker. Elhamdulillah, înşallah ma bisilmanê maz, ay gozê gueştarî maz kên, hem vêrc hem aka tîya ra pêz, înşallah gueştarî dayî bayî xwu kên. Homa Teala ma bisilmana heme ay gozê gueştarî dayî bayî xwu kên, ma yînona binus, ma cennet id yin pîya biyar yo ca. Amîn înşallah. Wa nasîhat ma peyin wa gueştarekerde ma r eni bi. Belê. Wa qîmet dadî babî zon, bizon. Belê. Ayêk dadî babî hê dinya de wa bizon. Çunkî her dadî babî yo dinya ya. Belê. Wexto k şî se, yanî înson ax wax kon, hîn dest ra tawên nîyon. Belê. Ay ra eka yê huzur de wa eka ra xwu r qîmet bizon. Çunkî cennet rizê yina vêron ra. Belê. Allahu Teala ma cado heq ser bir înşallah. Amîn. O îmon Qur'on ser emonet xwu ma ra teslîm bir. Amîn. Sonra bir eg ma şî axîret se înşallah ma pêr bîya uca bîya pîyeser ma cem bik înşallah. Înşallah. Allah şima ra razî hocam, Allah xêr şima qebul. Cümlemizden hocam, Allah razı. Gelî gueştarekerdê may ezîz, êr in celsê xwu dîs ma ome penîyê sohbet xwu. Homa biyar werî hûnê hefte eynî roj û eynî saet id ma yên yo ca. Heyin o wext bimunin weşî û silometî ser. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.